Šukar alen amenca ani nevi phengi edicija. Vetëvendosja thaj o LDK dikerde angluno bešipe vaš o nevo raipe. Adive šerdingja e kampanja vaš manušikano trafikipe. Ačhoven amencar vaš te informingjon maj buhle. Adive šerdingja o bešipe maškaro bukjune grupe, maškaro partie Vetëvendosja thaj Kosovaki phanglipeski Demokratikuni partija LDK, vaš o harmonizipe partienge programengo. O bešipe šerdisalo ano ofisi e Kosovake phanglipaske Demokratikuna partijako LDK, kote ano grupe si kotar e Vetëvendosja, o Besnik Bislimi, Albulena Hadžiu thaj Glauk Konjufca, numaj kotar o LDK si o Kujtim Šala, Lumir Abdidžiku thaj Avdullah Hoti. Akava si angluno bešipe e grupengo, vaj akale nivelesko palo odova kaj dikerdilo maškaro duj liderija, Kurti thaj Mustafa, pe 10 oktombri. Ano Centro vaš genipe thaj rezultatija phiravgjola o rigenipe votjengo e 530 votipaske thanengo. I džuvne diveste šerdime te rigengjon o vote 6 oktombreske, ano 530 thana e votipaske thanengo, palo so prekalo e Centraluna losaripaski komisija vakerde kaj ule buderi na regulipja, vaj o lila na phanglona e statistikencar, vaj votjencar thaja jekhasi bangipja. I džuvne diveste šerdime o rigenipe, thaj agorisale 45 votipaske thana, numaj adive prekalo šeruno e Centrosko vaš genipe thaj rezultatija Burim Ahmetaj vakerja kaj adive ka gengjon sa i 90 votipeske thana. Numaj ov si optimisti kaj ano rami efta divengo ka agoringjola akava procesi e rigenipesko e 530 votipaske thanengo. O Kosovako šeruno ministri ano obligipe Ramuš Haradinaj adžukergja ano bešipe e reprezentien kotar e korporacija vaš pharipja e mile bršengi. Ano bešipe lele kotor jekh delegacija uče niveleski kotar e korporacija vaš o pharipja e mile bršenge. Phiravno kotar e šeruni vaš menadžipe ani Evropa, Azija, Pacifiko thaj Latino Amerika. Akale ovipea le parni korporacija thaj o Kosovako šeruno ministri ano obligipe Ramuš Haradinaj parafingja jekh lekhanipe vaš o CDF programi. Vaš akava o Haradinaj vakerja kaj si jekh baro badžako kova ingarela ano stabiliteti thaj vaš baro vakti, vaš o buderune mahatne proektija ano than thaj vaš e Kosova, koja si decisutni kaj te implementinel phanglo akava ledeipe. Šerune e Kosovake Centralune bankako adikergja beršuno bešipe e maškarthemutne monetarune fondea ano Vašington. Šerune e Kosovake Centralune bankako Fehmi Mehmeti arakhilo e talo šerunea e maškarthemutne monetarune fondesko Tao Zhang, kolencar vakergja vaš o evolviripe e makroekonomijako ani Kosova, e umlavdipea vaš o stabiliteti thaj evolviripe e finansipaske sektoresko ani Kosova. Numaj akava si to beršuno bešipe kaj ovela maškaro monetaruno fondi thaj Kosovaki Centraluni banka. Ministri andrunele bukjenge organizingja konferencija ovipea vaš o dive Evropaki Unijako vaš o mamuipe e manušikane trafikipesko. Akale konferenca ulo putaripe masekesko mamuipe e manušikane trafikipesko. O ministri andrune butjengo ano obligipe Ekrem Mustafa prezentingja e kampanja Ma trajn, kote mothavgja o gatisaripe ministriako e andrualune butjengo vaš o maripe akale fenomenesko. Ma trajn si kampanja koja ka ovel phiravdi pe jekh masek, numaj o talo šeruno e Kosovake policijako Samedin Mehmeti vakerja kaj e policija akava berš identifikingja 106 ovipja sar manušikano trafikipe, kote olendar 152 personija si ton phangle, numaj 52 olendar identifikisale sar viktime e manušikane trafikipesko. Adive ulo jekh jagako phajaripe ano jekh thanipe Kardulpijana ani diz Priština. Pali akaja jag vaj phajaripe šov personija rodime sasljaripaska žutipe, jekh olendar si maj phare situacija, kova bičhaldilo ano klinikako centro vaš sasljaripe, ČKUK. O personja lelja žutipe ano thanipe, palo so sebepea kaj sine baro thuv. Numa e jag si toj lokalizimi, thaj e policija ano ledejpe e relevantune institucijencar kerela buti vaš te panjarel akava ovipe, vaš te džangjol o sebepi sar alo ano akava phajaripe vaj jag. E organizacija Nevo koncepti džune divestadi kergja dujto bešipe e konsilesko vaš konsultipe ano rami e proektesko vaš reintegripe e personengo kotar Evropa ani dis Prizren. Konsili vaš o konsultipja si to kerdo e resipea vaš te reintegrinel e inarde dženen kotar Evropake thema ani dis Prizren. Proekti kova si le resipe te kerel maj šukarne dživdipaske kondicije inarde personengo kotar o komunitetija Roma, Aškalije the Egipćanija, ano fokusi vaš edukipe, socijalune servisija thaj bukjako trego. Le parno proekti implementingjola kotar e birajpkani organizacija Nevo koncepti. Džanindo kaj o Nevo koncepti posledne berša but si to aktivno ano pučipe e skolipasko, taj si ole disave pozitivune rezultate kola phangjona e skolipa romane čhaborenca katika ano Prizreno, pučipe thova vaš amenge, amenge sa te lačhare situacija e buti keripaski. Džana kaj manlape but džene te registringjon ani birova vaš buti keripe, thaj manlape te oven kotor ini e kursenge kola phirakarna o centro vaš profesionaluno sikljovipe, ini manlape te roda ini bukja, ano biznisja, em akava si to jekh procesi kaj te vazda o gudžaveripe kote o terne romane komuniteteske, kobor si to semno te arakhen jekh lačhi buti, thaj te ovel lengo pokipe po jekh vakti 3 jase 6 masek, ini palo dova o biznisja kola kaj lena len pi buti te ačhon. Te ačhon. Ja, kakale dromeste amen si amen, manlape te džana kaj o biznisja manlape te oven konkurentne maškara peste, doleske manlape te arakha biznisja kola si ton suksesune, ema po aver drom manlape te arakha dženen ini kola kaj rodna buti, kaj ka len o zanati, taj ka ačhon odola bukja te ka mothaven pe suksesune, ni akava si to jekh sfida. Akomodimi është një çështje shumë, shumë primare, domethënë që nëse një familje e akomoduar, një familje riatdhesuar nuk është e akomoduar, edhe pse ajo akomodohet nga ana e Ministrisë së Punëve të Brendshme, domethënë me 6 plus 6 muaj, domethënë një vjet, atëherë ajo bie barrë e komunës. Por fatkeqësisht, komuna nuk ka mundësi, nuk ka buxhete që t'i përfshijë gjitha ato rastet, domethënë që t'i merr përsipër dhe t'ju pagun qiranë. Tash, kohëve të fundit ka fillu, domethënë, Drejtoria për Punë dhe Mirëqenie Sociale të i përkrah disa familje të cilëve ju ka skaduar akomodimi, e që kanë ra barrë e komunës, respektivisht e Drejtorisë për Punë dhe Mirëqenie Sociale, edhe ka fillu kjo drejtori, domethënë, të interesohet për ta dhe t'ju pagun qiranë. Elementarno problemi so si amen ano komuniteti si to so o daja thaj o dada na si olen škola, akava sine problemi kaj ini anglo 10 berš sine ini akana si to. Vaš okova sebepi, o proekte kola si ton ano lačhipe vaš e Romenge, manlape te nastavinen te phiren angle, na te ačhon. Vaš sebepi sako dive si amen neve generacije, ini dola generacije si olen isto problemija, olenge dadareja kaj našti te ažutinen olen ano skolipe olengo. Vaš akava sebepi manlape te na ačhol akaja buti pana neko disave berša, dži zoralena dži avna neve generacije kola si ton skolujime dadalarja, thaj on ka ažutinen korkore pe fošne ano butikeripe vaš e siklipasko. Gjithë drejtorat e shkolla, kur i japin tender, patjetër shkruajnë aty që Sar si pe meteorologija, disuno samaj ano maj baro kotor e divesko sine tato thaj puterdo samaj e khamea kote o diveske temperature ka resen dži pe 24 gradija Celsius. Numa ini tahara džukergjola te ovel puterdo samaj e khamea kote o diveske temperature ka resen kotar o 20 dži pe 23 gradija Celsius ano maškar e divesko. Akava sine sa so gatisargjam vaš e nevipjenge edicija pe romani čhib, manga tumenge šukarno palo mesmerdive, thaj šukarno vikendi.